Peb ntxov lawb no ces ntxov zoo dua qhov nws los es tseem rov qab ua ib tom rau nws thiab. Ces nws nyob ntawm neb txaus siab. Vaj Ntxwv cov khau tom ntej. Tau lawm ua ko na. Ob txhais. Tau. Tas peb sab nraud saib puas tshuab lawm sab tsev no. Muab tej yam uas kuj zog li xyaw mus, muaj cov ntawv ho ne. Li ntawd ib pliag yuav tau thov Vajtswv kom lawv txiav tej niag, saib lawv puas muaj dab tsi, txiav tej niag ko, txiav lawv cov niag caj cig ua yam tsis zoo tej. Yeej yuav tau txiav xwb mas. Tau tsev wb tuaj, nkawd lawb dab tas rau yawm txwv ko, tsis txiav ces tsis dim li. Wb tuaj zaum peb ko mas tuaj txiav tag tes. Ub, tsis ci suav nplooj xyoob no mas. Hais cov tsis ci no. Muab cov no zes, zes hauv qab thiab. Yog muaj yog ntxaij xyoob ua li ko ne. Qua ib qho video tseg na. Hnub no tsev neeg no los cuag Tswv Yexus lawm. Tej niag no yog tej uas lawv tej laus tias poj koob ib txwm ib txwm ua cia, ces los ntawm Tswv Yexus lub npe peb muab hlawv tej no pov tseg vim tsev neeg no dab ntxwg nyoog tau tsim txom ua rau tsis tau zoo nyob ces hmo no tsev neeg no los txais yuav Tswv Yexus lawm na. Pliag peb mam hu nkauj thiab mam thov Vajtswv pab rau tej niag kiv uas ib yam lawv txawj lawv ntshai ntawd. Peb los ntseeg Vajtswv mas twb tsis poob ib qho dab tsi tab mas yog mus ua neej mas, nim tam sim no mas yuav tau poob nyiaj poob txiaj thiaj ua tau ib thaj neeb tab. Ua li tus niam tij no nyuam qhuav hais nyuam qhuav neeb tas hmo ntawd xwb twb zoo li no xwb ces nws neeb dag xwb. Tsis tas ci pom zoo npaum ko. Tej tug ko ces ntshe dab lam dag kom yus ua xwb os. Qhov nav ua mas yuav tiag. Tus ntaj no kuj pleev xim. Triệu los lawv yuav 600. 600, mas yuav qaib yuav npua los. Tej qaib npua tej mas ntshe tag 1 triệu yog. Txawj los ntseeg Yexus ntxov dim tej no, tej 1 triệu ko tsis txawj muab coj los yuav. 1 triệu ntau, ntshe 2 triệu nyiaj. Yuav ub yuav no los mus rau tsev tib neeg ub. Ib lub ko hlawv tsis tau mas pov tseg puas kwv heev. Tus niag dab no mas txhob khuv xim txhob mob siab li os. Mob siab mas tsim txom yus xwb. Tsis muaj cov niag tooj liab no ces lawv nrhiav rau tus los no. Thaum cov laus tsis txiav no kuj Lub ko tsis kub ne. Lub ko yuav pov ntuj xwb lub tooj. Lub niag roo pliab yau yau li pov tseg. Qhov av no yog leej Nyab Laj mas thiaj lam, kav chaj yog Hmoob mas tsis tshua zoo yuav. Tu ntawm pem qhov yuav los txog ntug kev pem mas. No ib tsev uas nyuam qhuav los txais yuav Tswv Yexus nyob hauv lub zos Huj Kom, Huj Kom, zos Lus Puv. Hmo no peb coj los txais yuav Tswv Yexus lawm. Xeem Lauj tsev neeg muaj plaub. Nej tsev neeg yuav tas li no xwb los tseem tshuav tej tus nyob tom zos? Yau tub no nyob tom, mus yug niam vauv, niam kwv,